Yoo, assalamu alaikum. N ka ye Fatou Saine Sabally, UDP 100%. N be ali bee kontonna, UDP diŋolu bee be daa wo daa biriŋ Gambia fo Gambia ye banta. Aniŋ forumoolu muumee bee biriŋ Abu Marom Forum, Farato UDP, Jamburu UDP, Farato Santa Yalla, Brikama Jamisa, Jamisa Kankiliŋ, Upper Niumi Forum, North Bank Region Forum, Bakalar Fo Village Forum, forumoolu siyaata, alhamdulillahi rabbil alamina, mashallah. UDP Ala ye kuu le ke n ye de, n ka a ye bankoo kaɲi wo be n bulu le. Bankoo wo be n bulu le. N ka a ye kunuŋ ne nte leŋ Fatou Saine Sabally. Kunuŋ n be n na audiolu didaa kaŋ ne bari, niŋ kuu mu suwo le kuuta n na jaŋ wo waatoo. Yoo, anduŋ a keta ɲaa wo ɲaa niŋ i niŋ moolu be ɲoo kaŋ fo i ye moolu fanaŋ na fenkoo dii la. So, wo le ye a tinna ŋa n na audiolu loo wo dulaa to. Because kuu kiliŋ bi jee n lafita ka wo seneyandi Bakary Jaiteh la. N maŋ n na audio maŋ naa futa noo wo to. N kumata ko niŋ n tenkunta n si naa wo jee seneyandi a ma. Puru a se wo bula a la miiroo kono. Komi saa a ka naa wo fo a la kumoo kono, kaatu wo mu faniyaa baa le ti. Haa, ka a fo ko Fatou Saine Sabally niŋ i kee, ali be dookuwo miŋ na tubaabu duu, wo le mu tubaabu juukuwo ti. Hani wo maŋ ke ntolu la dookuwo ti de. Anduŋ wo koolaa fanaŋ, i ka wo tubaabu juukuwo fo ɲaamiŋ na. Bakary Jaiteh, i ye a loŋ n na audio doo to ŋa a fo i ye ne, n ko i ye ko, wo maŋ ke nte la dookuwo ti, because nte maŋ wo londoo soto. Wo maŋ ke dookuu caahaŋ ti jaŋ de. Ite ka a fo ɲaamiŋ ne i be tubaabu kotoolu, keebaa kotoolu, i ka taa wolu le juwo kuu. Wo maŋ ke dookuu caahaŋ ti jaŋ. Wolu la salary niŋ Barrow la salary faŋo. Wolu la salary le siyaata Barrow la minister la salary ti, minnu ka wo dookuwo ke. Nte maŋ wo londoo soto. Wo maŋ ke sanji 1, sanji 2, sanji 3 karaŋo ti de. Wo maŋ ke ko Gambia lem de ka wuli doroŋ ka taa wo to de, hani de, i ka wo karaŋ ne. I ka wo karaŋ ne, i ye a londoo soto. Bayiriŋ i ka taa moolu le topatoo minnu ye a loŋ ko keebaalu le mu i ti. Bii wolu sayita dindiŋyaa le noo to. Deenaanoo i ka a muta kuu ke ɲaamiŋ, i ka wolu muta kuu ke wo le ɲaama. Niŋ wolu be laariŋ i lafita i sika la, sikaɲaa le be i la, i ɲanta wo karaŋ na le. Moo buka wolu ɲapi wolu kaŋ doroŋ ko semboo le be n na, i ye ɲapi i kaŋ fitipu i ye i sika i ye i sindi, hani. Hey, tubaaboolu ye ɲantoo dii i la moolu la le. N ko i ye hani i la wuloolu, hani i la wuloolu. Wolu ye ɲantoo miŋ soto, Gambia diŋolu maŋ wo soto Gambia bankoo kaŋ. Hani i la ɲankumoolu ye ɲantoo miŋ soto, Gambia diŋolu maŋ wo soto i la bankoo kaŋ. I ka wo keebaalu minnu fo teŋ, wolu ye ɲantoo miŋ soto, Bakary Jaiteh, ite la siloo muumee moo maŋ a soto. Hani i la alifaalu, n ko Bakary Jaiteh, n ka a fo i ye ne tubaaboolu wolu ye i la moolu buuɲaa le. Wo keebaalu i ɲanta i sika la ɲaamiŋ, i be wo karaŋ na le. Anduŋ hani i ka wo seneyaaroo miŋ fo ko niŋ i be seneyaa la, ko ntolu ka i seneyaa le, nte buka wo ke, nte maŋ a londoo soto. Haa, niŋ tara ŋa karaŋo ke nuŋ, n lafita wo dookuwo le faŋo la dookuwolu bee ti, bari nte maŋ wo dookuwo, n maŋ a noo, kaatu n maŋ a karaŋ, n maŋ a londoo soto. I ka wo karaŋ ne, wo nte sanji 2, sanji 3 karaŋ faŋo ti. Wo keebaalu miŋ ye wolu je teŋ, wolu tara dulaa, wolu la laaraŋo every day. Tili wo tili wolu ka i laa daraboo miŋ ye i laa kaŋ, bii soomee buka i laa kaŋ. Anduŋ wo daraboo niŋ a feenee ɲaa le mu. Wo maŋ ke ko i ka ntolu la daraboo muta le, i ye a firikasi, firikasi, i ye a feenee, hani. Niŋ i maŋ wo loŋ, n se wo fo i ye, bayiri ite maŋ feŋ wo feŋ ne loŋ i la baluwo kono. Ite maŋ feŋ ne loŋ i la baluwo kono. Niŋ i ye a moyi moo miŋ maŋ feŋ loŋ, ite maŋ feŋ ne loŋ i la baluwo kono, Bakary Jaiteh. Wo keebaalu sikaɲaa le be i la, i ɲanta wo karaŋ na le. Wo keebaalu niŋ i be i sindi la, sindi ɲaa le be wolu la, i ɲanta wo karaŋ na le. Anduŋ i ka wo juukuwo miŋ fo teŋ ko i ka wo keebaalu juwo kuu, wo juukuwo faŋo juukuu ɲaa le be wolu la. Wo maŋ ke ko ite musu ka miŋ ke de ka tasaloo sika. Niŋ i pareeta buwo la, a ye tasa, i ye a kumandi, a ye tasaloo sika, a ye naa a ye i juwo paca, paca, paca. Hani de. Topatoo ɲaa le be wolu la de. Anduŋ wolu la wo topatoo ɲaa bee niŋ seneyaa le ka taa. I buloo, Kaatu m be dookuwo la lopitaanoo le to, minnu ka wolu topatoo, nte ŋa wolu je le. I buloo waati wo waati, feŋ ne ɲanta tara la jee, i ɲanta miŋ moo sii la i buloo bala, i namina wolu maa la. Anduŋ moo buka i buloo faŋo maa wolu bala, i buloo bulumaa, wo buka maa wolu bala. I buloo, i be gas fenkoo maa la a la le, wo koolaa i ye i buloolu bula gulofoo kono, wo koolaa i ye naa wolu topatoo, i ɲanta i topatoo la ɲaamiŋ na. A bee niŋ kuluwo niŋ buuɲaa niŋ fammajiyo niŋ horomoo kono, i be i kacandi la. Because wolu mu dindiŋo le ti saayiŋ. Wolu mu dindiŋolu le ti. Minnu ka wo dookuwo ke, i kuluuta, i ye horomoo soto, i ye buuɲaa soto, i ye kanoo soto hadamadiŋo ye, i si tara wolu topatoo la le, niŋ i be kacaa la, niŋ i be jele la, niŋ i be kuwolu bee ke la, i be i topatoo la fo i ye seneyaa, i ye feŋ senuŋolu duŋ i ye, domoroo be looriŋ ɲoo kaŋ. Somandaa, wo lopitaanoo to, moo wo moo wulita i ye i dida i pareeta, daasaamoo koro kiliŋo le ka dii i la. Niŋ daasaamoo diita i la, janniŋ montoroo waati kiliŋ fulanjaŋo kontoŋo le ka dii i la. Niŋ wo bota jee, kafee le fanaŋ ka didaa ka dii i la kotenke. Wo bee niŋ moo wo moo be miŋ domo la, fo i be mbuuroo le domo la baŋ, fo i be muŋ feŋ ne, cake le domo la baŋ, i be a niŋ miŋ wo miŋ domo la, aniŋ wo le be dii la ite maarii la. Hey, Bakary Jaiteh, Gambia be kooma le. Niŋ Gambia diŋolu be kumboo la Gambia la kuwo la, atolu haasidoolu ali i deyi. Niŋ Gambia diŋolu be kumboo la Gambia la kuwo la, atolu siikunbaalu miŋ nafaa te ali la bankoo kaŋ, mansa wo mansa naata ali si i miniŋ a la, bari ali ye i miniŋ moo wo moo la, kayira buka tara a daa la. I maŋ a je bii Barrow sii waati kutoo, a ye kayirandiŋo miŋ soto biriŋ ali naata, ali ye wo kayiroo bee bondi Barrow bala le silaŋ. Barrow masiiba, open masiiba. Barrow nene buka diyaamu kumoo la miŋ be diyaariŋ koteke. I ka miŋ fo nuŋ Yaya Jammeh, wo kiliŋo hani bii, i be siiriŋ i noo to, i neŋo be dookuwo la bankoo kaŋ. I neŋo be tiɲaaroo la. Hey, bari niŋ i meeta a tuujaŋ tuujaŋo la, i ka taa a tuu kaani kuluŋo le kono. Niŋ i maŋ tenkuŋ, niŋ i maŋ tenkuŋ, i be a tuu la kaani kuluŋo kono le. Gambia bii, wo lopitaanoolu to bii, moo wo moo ye i laa wo to, i la domoroo ka bo i ye saatee le kono. I la domoroo, i la ɲoolu le be tara la sako Banjul ye i landi wo to. I la ɲoolu le be tara la Serekunda, i la baadiŋolu le be tara la Banjul, i la baadiŋolu le be tara la Kombo dulaa doo to. Wolu le be domoroo bondi la i ye naa wo to ka a samba i ye naa lopitaanoo to. Hani domoroo faŋo miŋ ye a loŋ niŋ a sumuyaata, i be a kandindi la miŋ na, microwave, a maŋ tara wo lopitaanoolu faŋo to. Hey, Bakary Jaiteh, niŋ ali maŋ fata Gambia diŋolu la, i la hakoo niŋ a bota ali bala, ali siyo se kuntu. Niŋ i maŋ fata bankoo diŋolu la, i la hakoo niŋ a bota i bala, i siyo se kuntu. Fo i ye wo loŋ ne baŋ. Barrow mansakundaa ti taa. Barrow mansakundaa ti taa. N ko kosoo le siyaata mansakundaa kono. Ite mu kosoo le ti. Ite be daa wo daa, wo dulaa ti taa la noo. Nte le ye a fo i ye, Fatou Seyni Sabally, anduŋ a maŋ fo n fee. Hey, Bakary Jaiteh, ite mu wuloo le ti. Ite maŋ nte loŋ, ite ɲaa faŋo nene maŋ nte je. Ite maŋ nte loŋ, ite ɲaa faŋo nene maŋ nte je. Nte te loo noo la i ko moo ye ko ɲiŋ ne mu Fatou Seyni Sabally ti. I ka n kaŋo le moyi. Nte faŋo nene m maŋ i loŋ faŋ, nte be Faraa to le, fo nte bota Faraa to, diŋ saba ŋa wo le wuluu wo Faraa to saatee kono. Fo m bota jee, n nene maŋ a loŋ ko ite le mu Bakary Jaiteh ti. Bakary Jaiteh doo ŋa miŋ loŋ, wo bi jee le. Miŋ na, wo niŋ wo dalita le n ka tuluŋ ne ko muŋ, Badibunkoo le, ŋa ka a fo ɲiŋ na musoo, n ka a fo a ye n keemaa, Bakary Jaiteh, n niŋ a la hadamayaa faŋo laata ɲoo kaŋ ne. Bakary Jaiteh miŋ ka fenkoo waafu nuŋ Manabaloo la, simentoo. Ŋa wo loŋ ne. Barrow la fentiyaa ye wo bondi mintoo le, niŋ a ko ntolu ye ate mu fentiyo le ti. A balafaa niŋ a niikuyaa niŋ a jaahaloo warata Gambia imaamoolu. Wallahi a maŋ ke imaamoolu bee ti, bari imaamoolu minnu ka sii Barrow ɲaatiliŋo la, fo Barrow ka a fo i ye ko maani booto 100, fo 100 le m baŋ ŋa wo le saŋ ali ye. A balafaa warata, a niikuyaa warata, Barrow naminaŋ ke la peresidaŋo ti, a buka moo soo noo maani bootoo la. Hey, Gambia diŋolu, ali kuniŋ baŋ? Gambia diŋolu, ali fahaamu baŋ? Gambia diŋolu, wallahi ali a loŋ ko Barrow tenturuniŋ jayirtaalu teema, n na dookuulaa le mu, karoo 150,000 n ka a joo wo le la. A la ndawaloo, wo nte karijoo ti de. A la ndawaloo tili wo tili a ka miŋ domo 150,000, 150,000. Baroo bi naa waatoo miŋ na dalasi 15 ndawaloo a buka a dii noo a la dimbaayaa la. Hey, Gambiya diŋolu, n ko ali kana jutu n faŋo la. Niŋ moo jututa n na n te kuu noo la wo to, bari n faŋo kana jutu n faŋo la. Bii niŋ wo Baroo le ka loo ali ɲaato, a ka ali la haasidiyaa faa ali ye, ali ka buloo kosi. Baroo le ka loo ali ɲaato, a ka ali dooyaa ko, ka a yitandi ali la ko maani booto 100 n ka naa wo le dii n na imaamoolu la. Fo i be a ke la a ɲaama, fo i te a ke la a ɲaama. Ali ka buloo kosi, Allahu akubar be kuma la. Wallahi, Ala ye bo alitolu to ye. Mala ali ka Ala jumaa le warandi? Ali ka Baroo le warandi, wala ali la Ala ti? Kaŋ wo maani booto kemoo faŋo duniyaa selaa, duniyaa kaŋ ali ɲaa te a je la. Baroo ko ka kumoo fo la a buka a ke. A balafaa niŋ a niikuyaa warata. Gambiya imaamoo la a be nteŋ, bari moo wo moo be Baroo la wo dulaa to, ali ye Ala jamfaa le. Ala te ali la kumoo muta la. Hani ali ye Ala daani a te ali danku la. Kaatu niŋ Baroo ka loo atolu ɲaatiliŋo la bii, Baroo ka a yitandi ali la ko 2015, n lafita taa la nuŋ hijoo le la. Bari ŋa, no a balafaa warata le, a jaahaloo warata. Gambiya diŋolu, ali ŋa feere ke. Billahi, Gambiya diŋolu, ali ŋa feere ke. Niŋ Baroo ka loo ka a yitandi ntolu la 2015, kodoo be n bulu le n ɲanta hiji la miŋ na, bari ŋa kenoo le je n na ofiisoo, tubaaboo ŋa wo le ɲininkaa. Wo ka a fo n ɲe ko, i ye a loŋ ɲiŋ i be wo je la saŋ kono siiɲaa kiliŋ, muŋ ne i ka tubaaboo miŋ ɲininkaa, wolu ye hiji kuu le loŋ baŋ? Tubaaboo, wo be a fo la ite ye noo muŋ ne la ko taa hijoo la, kaatu hijoo fanaŋ, haa, waatoo le be a la de. Ala la kiliroo niŋ a futata i ma, niŋ a feŋo be i bulu, taa i ye taa i danku niŋ i ye a jaati kendeyaa soto. Anduŋ i be daamiŋ a jaati kendeyaa be i la le. Hijoo tunku wo tunku i si a bee ke noo le niŋ i futata Maka kono. Woto taa hijoo la. Tubaaboo te wo fo noo la i ye kaatu wo maŋ hiji loŋ. Wallahi a balafaa warata, a niikuyaa warata. Gambiya diŋolu, ŋa muŋ ne maa? Bankoo diŋolu ye muŋ ne maa? Bankoo diŋolu ye muŋ ne maa miŋ ye a tinna Ala ye n joo Baroo la? Bankoo diŋolu ye muŋ ne maa? Jee, Gambiya kono imaamoolu minnu bi jee bii, imaamoolu minnu ka loo i ka a fo Allahu akbar, i ko i ka Ala le warandi, wo ye a tara i ka Baroo le warandi. Ite maŋ imaamu ɲininkaa noo, i maŋ moo ɲininkaa noo, fo i ko i la tubaabu teeroo, minnu maŋ atolu faŋo ko minnu maŋ Ala loŋ, i maŋ kiilaa loŋ. Bari niŋ i la wo Ala lombaliyaa, niŋ i la kiilaa lombaliyaa, i ye hadamadiŋo buuɲaa, i ye hadamadiŋo la ɲantoo dii a la. Hey, billahi wallahi Gambiya. Ali ŋa n hakkiloo tu. Billahi hani laakira bankoolu be Gambiya daŋ na le. N ka kuulu je Gambiya kono, kumalu ka fo Gambiya kono. Baroo ka a daa yele moolu ɲaatiliŋo, a ka kumalu fo jee, buloolu ka kosi. Wo bulu kosilaalu fo moolu le faŋo mu i ti baŋ nte maŋ a loŋ. Fo moolu le faŋo mu wo bulu kosilaalu ti baŋ nte maŋ a loŋ. Kaatu wo dulaa to niŋ a be a ɲaama imaamu kiliŋ ne ɲanta wuli la, a ye a yitandi Baroo la ko, i ye tubaaboo miŋ ɲininkaa, a ye i mislead le. A ɲanta miŋ fo la, a ye miŋ fo i ye wo niŋ Ala la kumoo maŋ taa. Ala ko niŋ i ye naafuloo soto, i ye a jaati kendeyaa soto, i ɲanta le i ye taa hijoo la. A be misilimeyaa la tunkuŋ luuloolu le kono. Bari kede saŋo maŋ ɲaŋ na i bali la, i ye hijoo buruka. Imaamu te wuli la wo loo to miŋ si wo fo i ye de. Bari i bee ka a fo i ye Allahu akbar. Maala ali ka Ala jumaa le warandi? Baroo ye naa loo kotenke ko, wo koolaa lafita taa la hijoo la le, bari mansakundaa, na mansakundaa niŋ oppositionolu na UDP patiyo ye keloo ke dunta ɲoo la, wo ye opposition leaderlu bee muta, anduŋ wolu la kodoo le be ate bulu. Bari moolu fintita jaŋ ne minnu ye wo koyindi de, Ibrahima Diba ɲolu ye a koyindi de, ko UDP, n ko hani bii kodi te UDP bulu. Ali ye UDP je ye kuu wo kuu ke. Ate Bakary Jaiteh ka ɲiŋ diasporankoolu minnu neŋ, ko m maŋ n faŋ nafaa, m maŋ n na alifaalu faŋo nafaa, m maŋ m baadiŋ nafaa. UDP be wo diaspora le bulu. Aniŋ bankudiŋ kendoolu minnu be Gambia bankoo kaŋ, anduŋ i be UDP le. I ka i miira, niŋ itolu te keeriŋ, ɲiŋ banku siifaa kaŋ ye i diŋolu tu jaŋ, ɲiŋ marali ɲaa kono, wolu be baluu la ɲaadii le? Wo moo kendoo bee be UDP le. Wolu le ka i la dalasoolu niŋ dalasi 10olu niŋ dalasi 5loolu lafaa ɲoo kaŋ. Aniŋ ntolu fanaŋ ka n na 1 euro niŋ 5 euro niŋ 10 euro lafaa ɲoo kaŋ. UDP be looriŋ wo le kaŋ. Bii jumaa le be loo la moolu ɲaa tiliŋo la, hani m be bii tiloo miŋ to, Sana Barrow ka waatoo miŋ fo, UDP buka wuli 10 faŋo soto. Wuli 10 faŋo buka tara laariŋ wolu bulu. Niŋ wo waatoo Barrow ka loo ka a yitandi moolu la ko, UDP la kodoo le be m bulu. N ko m bi taa hijoo le la, wo le ye a tinna m maŋ taa noo hijoo la. Kaatu niŋ n taata a be i la politikoo tiɲaa la le. Hey Barrow, i miira. Wallahi kullu nafsin zaikatil mauti. N ko a ye niilamaa wo niilamaa fo a bee be saayaa kunaŋ kunaŋ fo a se a nene. I miira i la saayaa luŋo la. Ko ntolu bee ka wo luŋo le batu. Jee UDP ye kodoo soto, kodoo miŋ ye a loŋ ko ite maŋ UDP kafoo kono. I maŋ a karafa noo moo la. I maŋ kuu ke noo. Wo fo wo fanaŋ ye i la hijoo tiɲaa. Haa, Gambiya diŋolu, ali n ka kumoo domo, n ka kumoo moyi. Ali ko muŋ ne be ntolu ɲaato maraloo la? Ali ko jumaa le be ntolu ɲaato maraloo la, Gambiya diŋolu? Ko bii, wo UDP bii, ate ye wo ke wo Ousainou Darboe miŋ na kuwo kamma. Bii wo le ka ate haasidiyaa. Barrow, ite niŋ Darboe jumaa le mu haasidoo ti? I be looriŋ wolu miŋ be i kunto, wolu ye a loŋ ne jumaa le mu haasidoo ti. Minnu ka a fo i ye Allahu akbar. Wolu ye a loŋ ne jumaa le mu haasidoo ti. Kaatu bii Ala taa koolaa UDP le ite ke kuwo bee ti. Ite biriŋ ite wiinita jaŋ, Sidi Cissé ye muŋ ne foloo ke dookuu kende baa, bankoo diŋolu be a tentu la, i be a jayi la. Sidi Cissé borita le a taata Mankaman Kunda, a ye i faa la koridaa taa la, a fayi foɲoo kono. A ko n ɲe ko sooma niŋ ŋa Barrow je a ye kuu wo kuu ke n se a ɲininkaa a ye a bo miŋ, jaŋ ne mu a faa suwo ti, a be siiriŋ jaŋ ne to. Bari ŋa a je le. Hani i maŋ sanji saboo sii, i maŋ soŋ noo i ye wo le dundi wo to. How many millions of dollars le dunta wo buŋo to? Kuu wo kuu dandulaa le be a la. Kuu wo kuu waatoo le be a la fanaŋ. A bi jee, a bi jee, a ti jee le ka labaŋ. Hani mansayaa, kaari le mansa ti, kaari le bi jee. Luŋ doo be sii la i be a fo la i ye former president. Wo luŋo wo te baayi la. Niŋ i ko i ye president, bari former fanaŋ ka naa le. Former president, wo fanaŋ ka naa le. Bii niŋ ite maŋ UDP tentu noo, i maŋ i jayi noo. Barrow, ŋa i je le de. Wallahi Gambiya diŋolu ye i je le biriŋ i ka naa de. Gambiya diŋolu ye i je le biriŋ i ka naa. Barrow, biriŋ ite wiinita faŋo waatoo miŋ na moolu ka naa, i be siiriŋ mintoo le faŋ, moolu ka naa futa jee ka i kontoŋ. Saateelu ka naa, moolu ka naa. Barrow, ɲetti morso duŋo i maŋ a noo, garambuboo i buka a duŋ noo. Niŋ i ye garambuboo duŋ, garambuboo kaŋo ka sella fo i boodoo koto. Bituŋ kooma be jiiriŋ ko wo le mu ɲaato ti. Wo waatoo i maŋ feŋ kendoo duŋo noo. Wo tumoo ite maŋ hafitaanoo duŋo noo, Barrow, i buka kooma niŋ ɲaato bo ɲoo to. Wo waatoo ite buka ɲetti morso garambuboo, i buka kooma niŋ ɲaato, i buka i bo noo ɲoo to. Bii niŋ i ye a je ite ka i faliŋ ko tubaabu ɲoo. Ala taa koolaa Gambiya diŋolu loŋ. Ala taa koolaa karte fayilaalu lemu. Niŋ ite Adama Barrow loota bii, i ko i ka a yitandi Gambiya diŋolu la le ko, moo te mansakundankoolu neŋ na kotenke, jumaa le mu mansakundaa ti? Niŋ i ye a moyi mansakundaa, wo le mu bankoo diŋolu ti. Niŋ i ye a moyi mansakundaa, wolu le mu bankoo diŋolu le ka mansakundaa loo. Bankoo diŋolu wolu le mu mansakundaa ti. Niŋ ite ko silaŋ moo te mansakundaa dookuulaa neŋ na koteke, wo le mu jumaa ti? Ministaalu le mu baŋ, fo seefoolu le mu baŋ, fo directoolu le mu baŋ, fo fenkoolu le mu baŋ, dipiteelu le mu baŋ, fo muŋ le mu? Kaatu niŋ i ye a moyi mansakundaa, wo mu bankoo diŋolu le ti, bankoo diŋolu le mu mansakundaa ti. Anduŋ m maŋ moo je bii miŋ ka nendiroo ke wo Gambiya bankoo kaŋ, miŋ tambita NPP-nkoolu la. Muŋ ne ye a tinna i buka wolu muta? Hey! Gambiya diŋolu, ali kuniŋ, ali bo Barrow nooma. Barrow la mansakundaa be a daŋ waati diimaa le kono. Ali ŋa m buloo duŋ ɲoo bulu ŋa Barrow impeach a ye bo n na bankoo kaŋ. Ali ŋa m buloo duŋ ɲoo bulu ŋa Barrow impeach, Barrow ye Gambiya bula. Niŋ wo nte Barrow be Gambiya tiɲaa la, tiɲaa ɲaa la. Billahi hani Yaya Jammeh faŋ te a tiɲaa la wo ɲaama. Batu ŋa daŋ jaŋ kaatu suwo kuuta le, saayiŋ moolu ye i laa le. Haa, bari Bakary Jaiteh, n lafita ɲiŋ dammaa le koyindi la i ma. ko ite ka miŋ fo ko nte be dookuwo miŋ na, wo maŋ ke nte la dookuwo ti. Nte maŋ wo karaŋ de. Keebaariŋolu ye a ka taa ka ke i joo kuu. Nte maŋ wo karaŋ, wo maŋ ke karaŋ caahaŋ ti de. Nte maŋ wo karaŋ. Wo maŋ ke ko ite musu ka taa saloo le sika doroŋ, niŋ i ye i buu i pareeta, i ka a ye n pareeta le. A ye naa pucu cucu cucu, wo nte wo ti de. Wo dookuwo wo nte wo ti de. Nte maŋ wo karaŋ, n lafita ka wo le fo i ye wo fahaamu. Bari ite Bakari Jayite, nte ka ite too moyi ɲaamiŋ na nuŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Yaya Jammeh maani bootondiŋo ka saŋ koridaa miŋ kono. Kaatu hani nte Fatou Seen, niŋ n taata maanoo saŋ Habibu yaa, Habibu ɲininkaa baŋ. Bakari Jayite, nte maŋ ke konkotoo ti de. Nte ŋa Ala tentu le, ŋa a jayi de. Bayiri biriŋ nte wuluuta Ala la mansabaayaa to, feŋ te nte faa bulu, bari nte faa ye n balundi le, fo n siita kuu la. Ala naata n futundi kee miŋ ye fanaŋ, wo fanaŋ ye n balundi le, fo bii n bota Gambiya kono. Bakari Jayite, maano, moo bitikitii te wo dulaa to miŋ be a fo la Faa Seen nene maani pootoo donto nte la jaŋ ne, sako maani bootoo. Kari wo kari nte la ka taa jee, maanoo siifaa miŋ n lafita a saŋ na, ŋa taa saŋ. Habibu ɲininkaa baŋ. Yaya Jammeh maani bootoo, moolu faŋ ka a fo n ye, anduŋ Bakari Jayite yaa, wo le daa diyaata Habibu yaa ti. N ka a fo a ye n maŋ taa saŋ na jee, n maŋ a loŋ, n maŋ Bakari Jayite loŋ. Yaara Ala ye a ke nte maŋ ite loŋ moolu kono, bayiri ite mu kosoo le ti. Nte ka naa maani bootondiŋo saŋ Adam fenke yaa le, Habibu yaa le, miŋ siyaata maani booto tantaa niŋ feŋ, ŋa taa landi n na buŋo kono, fo janniŋ i be a fo la ko n na maani soŋo bi naa koteke kari koteŋ. Bakari Jayite, naa ŋa a fo i ye baŋ. Niŋ nte lafita nuŋ n be tara la APRC le, anduŋ n si feŋ soto jee, i maŋ miŋ soto jee. Bayiri nte ŋa kafuɲoo jamaalu soto le nuŋ minnu be APRC. A maŋ jara ŋa moolu too fo i ye ɲiŋ media kono. Nte kafuɲoo musoo bi jee le miŋ ye a loŋ ko APRC 100%. Aniŋ ministaalu niŋ moolu bee, wo tumoo Yaya Jammeh la ministaa doolu bi jee. Wo niŋ wolu ka naa, niŋ i ye mitiŋo soto wo faaraa to. N kafuɲoo maa ɲiŋ musoo le mu. A ka a fo n ye ko n be naa la jaŋ ne, janniŋ n na mitiŋo, n niŋ n na moolu bi naa jaŋ ne, janniŋ n na mitiŋo be kumaase la. N ka a fo a ye problème te jee. I ka naa, n ka tabiroo ke, ŋa n na maanoo buyindi. Ŋa i so tabi n na buŋo kono, i si sii jee, i ye ataaya ke jee. Niŋ i naata, doolu be a fo la wo ye ko n ko n lafita ataaya le miŋ na, a ka a fo a ye n kafuɲoo maa fele jee, ali ŋa taa jee, ali ye ataaya miŋ jee. I si ataaya miŋ, i ye a fo i la mitiŋ waatoo ye sii ŋa. Niŋ i ko ite maŋ taa mitiŋo to, wo ka a fo i ye ne hee, ɲiŋ mu oppositionoo le ti. Nene niŋ moo maŋ sonko a kono. Fo n bota Gambia, nte kafuɲoo jamaa bi jee bee be APRC le. Anduŋ i bee ka naa n na buŋo kono le, n si i taranga, ŋa tabiroo ke a ye beteyaa nte yaa waati wo waati. Moolu ɲininkaa baŋ, ite le maŋ nte loŋ Bakari Jayite, bari moolu ye nte loŋ faaraa to le. Anduŋ i maŋ n loŋ fuurindiŋyaa la. I maŋ n loŋ kurundiŋyaa la, i maŋ n loŋ fuurindiŋyaa la. Wo tumoo wo Jambuuru faaraa to gaaraasoo to, wo boyisoolu bee ka domoroo ke nte la suwo le kono. A maŋ ke wasi ti. A maŋ ke ko n ka wasu le. Bari n ka a fo i ye ne nte niŋ moolu teema kayiroo le tarata jee, fo n bota faaraa to. Niŋ miŋ ko i ye ko ŋa Fatou Seen loŋ ne, a be a fo la i ye ne ko ŋa a loŋ marisee to, a la kuu la wa ayisi waafoo la, waranta ŋa a loŋ ne biriŋ a ka mbuuroo niŋ soosoo waafi Habibu la bundaa to. Bakari Jayite, nte ŋa n baluu n taroo le la. Anduŋ nte ka miŋ bee diyaamu Gambia la kuwo to, n ko i ye ne n maŋ suula ka Barrow loŋ, n maŋ suula a bulu feŋ na. Nte be daamiŋ to jaŋ, alhamdulillahi rabbil alamina. Hey, Ala ye a bee le ke nte ye. Nte maŋ joŋo sii Ala ye, bari Ala ye maariyo sii nte ye ne. Ala ye maariyo sii nte ye ne. Bayiri nte be jaŋ miŋ to bii, nte baa maŋ naamu joo jaŋ, n faa maŋ naamu joo jaŋ. Bari nte ŋa n na ɲantoo bee le soto jaŋ. Hani nte siita jaŋ maŋ dookuwo ke, Mansa be n na buŋo joo la, i be n na jiyo joo la, i be n na kuraŋo joo la. Niŋ kuraŋ te bii, hani niŋ n ko n te taa la noo, hani ambulance faŋo, niŋ n ko n te bula la a la, hani helicopter niŋ ŋa a kumandi a bi naa n kamma la le, i ye n samba lopitaanoo to. Hey, Bakari Jayite, niŋ moolu be diyaamu la bankoo la kuwo la, ali ŋa bankoo la kuwo fo. Hadamadiŋo, i miiraa bi jee, a bi jee, a ti jee le ka labaŋ. Ali bo kuŋ kiliŋ nafaa nooma. Gambiya diŋolu le loota i ye Barrow sindi. Luŋo miŋ na Gambiya diŋolu be Barrow tomboŋ na, wo luŋ niŋ atolu ye Barrow niyo je ali be a taa la le, bari Ala ye ite daa ɲiŋ ne kamma. Hey, Bakari Jayite, ite wuluuta faniyaa le kono, i menta faniyaa le kono, i be faa la faniyaa le kono. I wuluuta la faniyaa le kono, i be meŋ na faniyaa, i menta faniyaa le kono, anduŋ i be faa la faniyaa le kono fanaŋ. Bayiri moo wo moo ye ite la koridaa je, i be a loŋ na faniyaa le ye wo koridaa loo. I be a loŋ na kuruyaa le ye wo koridaa loo. I be a loŋ na haasidiyaa le ye wo koridaa loo, Bakari Jayta. Nte le ka a fo i ye, Fatou Seni Sabally, ŋa feŋ wo feŋ fo i ye a be n faŋ fee. Anduŋ m be i batu la. I ye finti bayiriŋ, i ko, moolu ka a fo n ɲe le ko, a daa tiɲaata le, a ka nendiroo le ke. N ko i ye ko niŋ Bakari Jayta ye nte neŋ, Bakari Jayta te moo neŋ na kotenke. N ka i batu le. Haa, n ka i batu le. Anduŋ moo wo moo ye n na ɲiŋ audio moyi, ali a futandi Bakari Jayta ma coku a ye a lamoyi. N naata le fo i la koridaa kono, Bakari Jayta. Yaya Jammeh, i ka a loŋ wo le la ko ite nte feŋ ti. I be buŋo miŋ kono, Yaya Jammeh le ye a buŋo loo i ye. Billahi wallahi, niŋ i ye a moyi janfaamoo, ite le mu janfaamoo ti. Niŋ i ye a moyi haasidoo, Barrow, n ko Barrow faŋo, ate ka milikili haasidoo la, haasidoolu be ate bala le. Haasidoolu maŋ tambi Gambia kono, haasidi ti jee miŋ tambita ite. N ko Bakari Jayta, diŋ jamaa be Gambia kono, i maŋ i faalu ɲaadaa je, ite le ye a tinna i foota i niyo la. Ite miŋ ka moolu too fo Yaya Jammeh. I ye wo le kumaasi i ko i ka moolu too fo Barrow ye. Bari nte Fatou Seni Sabally, n maŋ sila feŋ na, n maŋ keyaa feŋ na, niŋ a naata Gambia la kuwo to. I maŋ a je Yaya Jammeh ye buŋo loo i ye, i be buŋo kono. I muruta koteke i ye bundoo kumaasi. Biriŋ Jammeh taata wo buŋo paci, a be paciriŋ ɲaamiŋ na, a be wo le ɲaama hani ka bii. I baa maŋ wuluu Kombo, i faa maŋ wuluu Kombo. Bari biriŋ Yaya Jammeh ye palaasoo dii i la Kombo, i ye Kombo alikaaloolu buloo toromondoŋ, i ye kenoo miŋ soto Kombo a te baŋ na. Bii i ka i baluu wo kenoolu le la, aniŋ Adama Barrow. Bakari Jayta, ite nte feŋ ti. Billahi wallahi, moo maŋ moo la alikiyaama loŋ, bari ite la alikiyaama tiɲaata le. Ite ye kuu le ke wo bankoo kaŋ. Ite la alikiyaama tiɲaata le. I ye a loŋ, i ye a fo i la diyaamoo kono le, i ko Ousainou Darboe, tubaabu duu teŋ, Darboe si taa Amerika, a ye taa Finland, a ye taa Norway, a ye taa Spain, a ye taa Germany, a ye taa Italy. I ye tubaabu duu banku wo banku loŋ, Darboe bi taa jee le, n ko i buka Darboe sika. Darboe maŋ ke dunu ti. Darboe ka tiketoo le saŋ. Ite duŋ, ite bi taa daa wo daa, i be i peesa la le, i be kiloo jelu le boyi la, kantu ite mu dunoo le ti. Ite mu dunoo le ti. Woto Bakari Jayta, niŋ i be kumoo fo la, lookuu kumoo ye. I ye nasaaraalu je, niŋ i ye a je nasaaraalu ye ntolu daŋ, nasaaraalu la politikoo civilized le. Wolu buka ɲoo neŋ, i buka kaŋo laa ɲoo la, i buka i miira ko batu ŋa ɲiŋ fo kaari ma, puru ɲiŋ kamma la ka moolu jutundi a la. Wolu bankoo la nafaa mu muŋ ne ti, bankoo diŋolu la nafaa mu muŋ ne ti. I ka nasaaraalu je, hani itolu faŋo ye mansakee miŋ tomboŋ ye a sindi, niŋ i ye a jiibee a la kuwo miŋ ye ɲaa faa, itolu le faŋ ka yelema ye a kele fo ye a bondi. Kantu wolu buka moo sindi ko ate le be mara la n na baluwo la, nte la baluwo be sooneyaa la, bayiri wolu, i karanta le, i kuninta, i fahaamuta, i laata i faŋo la ko, moo wo moo i ɲanta a kata la le i baluu i faŋo ye. Bari i maŋ a je ite te a kata la noo niŋ i si baluu i faŋo ye. Fo ite ye tara ɲiŋ jondinjoŋyaa la doroŋ. Niŋ waatoo miŋ na ye domandiŋ dii i la, janniŋ wo be baŋ na i ye tenkuŋ. He, i miira Bakari Jayta, niŋ ite diŋo maŋ ite la ɲiŋ faniyaa fo noo, i ye a miira niŋ ite te keeriŋ, i diŋolu be baluu noo la le baŋ? Moo, niŋ Ala ye i ke moo ti fo ka paree, i ka i miira sooma le la. I ka a je le ko niŋ nte kanata, n ɲanta a kata la le n diŋolu ye kana. Bari niŋ ite kanata, kuruŋyaa ye ite kanandi, sooma ite diŋo fanaŋ be ke la wo kuruŋo le ti, niŋ wo nte wo fanaŋ te kana la. Bakari Jayta, i ɲanta i hakiloo tu la baake le. I ɲanta i hakiloo tu la le. I ye a loŋ i ko, ite ka naa diinoo, i bi naa diinoo Haidara le fanaŋ maa la, i be wo fansuŋ topikoo le, fansuŋ audio le didaa la, niŋ wo ye kuu noo, a si a foloo ite la, diinoo be muŋ ne ke la ite la? Ala ye ite miŋ tiiɲaa fo ka paree. Diinoo be muŋ ne ke la ite la? Ala ye ite tiiɲaa le fo ka paree. Bakari Jayte, Ala ye ite, moo miŋ tiiɲaata fo ka paree, diinoo be muŋ ne ke la ite la? Diinoo be muŋ ne ke la ite la? Hey, Bakari Jayte, sii ye tenkuŋ. Gambiya diŋolu be bataa miŋ kono, wo kaaɲanta le. Jiikuwo miŋ be Gambiya, moolu ka wo le miira. Bii duniyaa ye a koo dii jiikuwo la le. Kuraŋo bii ntolu be ɲiŋ bankoo miŋ kaŋ, niŋ i ko moolu ye kuraŋo ka taa le hani 1 minute, i si a fo ite ɲoŋ wuloo te keeriŋ. Bii moolu buka i miira kuraŋo la. Niŋ a be a ɲaama bii ntolu ŋa maralilaa kendoo soto. Haasidoolu maŋ tara wo bala ko ite be haasidiyaariŋ ɲaamiŋ na. Fo bankudiŋ kendoolu le be a bala minnu karanta, i fahamuta, i kuninta, i ye kuu noo, i si kuu ke noo. Niŋ wolu le be a bala, Gambiya maŋ ɲaŋ na i miira la kuraŋo la, tiloo miŋ ka bo Gambiya, a buka bo banku to. Hey, Gambiya tiloo miŋ ka bo jee, ntolu la mansakundaa niŋ i pareeta i si kuraŋo bo tiloo bala, miŋ ye a loŋ ko a si Gambiya bee supply 24 hours. Kuraŋ mankoo wo be ke la history le ti Gambiya bankoo kaŋ. Kuraŋ mankoo be ke la history le ti Gambiya bankoo kaŋ. Hey, Bakary Jaiteh, ali moolu tu jee, moolu konoo kono be mooriŋ ne de. Moolu konoo kono be mooriŋ ne de. Niŋ ite buka bankoo la koleyaa fo noo, because of ite la kuŋ kiliŋ nafaa kamma, niŋ moolu be diyaamu la ka mansakundaa diyaamundi ko, Gambiya diŋolu le ye i sindi Adama Barrow. Adama Barrow, bankoo diŋolu le ye i sindi jee. Adama Barrow, ɲiŋ Fabakary Tombong Jatta, Bakary Jaiteh ɲolu miŋ ko ite ko, ɲinnu jenkendi faŋo bala. Wallahi luŋo miŋ ne ite, moolu be ite fintindi la, UDP be ite fintindi la, wolu ka ite niyo laa dulaa le ɲini. Wolu ka ite niyo laa dulaa le ɲini. Bii Ala taa koolaa UDP le ite ke kuwo bee ti. Bii Adama Barrow, ite ka loo i ka Ousainou Darboe miŋ neŋ. Ala taa koolaa, Ousainou Darboe ɲolu yeloo, Nogoy Njie ɲolu yeloo, Sugay Dahaba ɲolu yeloo, fenke ɲolu, jumaalu, Nogoy Njie ɲolu, i si i konti i te baŋ na, Lammaroŋ ɲolu, Sarjo Kunjaŋ Sanneh ɲolu, Solo Sandeng ɲolu. Hey, Adama Barrow, ɲiŋ te ali wati la. Bakary Jaiteh, a te ali wati la, ali la tiimoo. Hey, kuulu le keta Gambiya bankoo kaŋ. Kuulu le keta wo Gambiya bankoo kaŋ. Bii niŋ atolu Bakary Jaiteh ɲolu ye Adama Barrow ɲinandi wo kunuŋ na. Ala taa koolaa a be minnu la kayiroo kono, a be kayiroo miŋ kono, Ala taa koolaa a sunta minnu la, ali ye a ɲinandi wolu la. Fo bii, ali ka loo, ali ka a fo a ye ko, ntolu ka miŋ ke nuŋ UDP le, i be wo le ke la i la niŋ i ko i daha i bulu. Wallahi, ali ka miŋ ke nuŋ, ali ye miŋ ɲori fo a ye wo ke UDP la, bii wo be nimisariŋ ne. Hey, wulamandi. Wulamandiyaa de, Sanneh, ite taata daamiŋ to i ko ite te muru la i ye a kotenke. Bari n si a fo ali ye ko ali ye Yaya Jammeh bula miŋ kono, ali bi naa Barrow bula la miŋ kono, wo le be siyaa la ali ye Yaya Jammeh bula miŋ kono. Ali ye Yaya Jammeh bula miŋ kono, ali be Barrow wo be a faŋ je la miŋ kono, wo le be siyaa la ali ye Yaya Jammeh bula miŋ kono. Bakary Jaiteh, hakiloo tu faniyaa la. I ka ɲiŋ dookuwo miŋ fo nte ye, niŋ nte ŋa wo dookuwo soto, wo si diyaa nte ye, bari m maŋ a karaŋ. Anduŋ jaŋ maŋ ke Gambiya ti de. M baadiŋ te m buloo muta la a ye n samba jee. Komi sa wo ye moo le loŋ jee, a ko a ye Dukara ɲiŋ maakoyi i ye dookuwo dii n ɲaa la, a tara m maŋ a karaŋ, wo te ke noo la. N kafuɲoo te tara dookuwo la jee. Miŋ be m buloo muta la, a be n samba la i la boosiyaa ko Dukara dookuwo dii n ɲe ɲiŋ na, a dii n na, m maŋ a karaŋ, wo te ke noo la. Wo mu ka dookuu kendoo le ti. Anduŋ karaŋo le fanaŋ ka a sii moo la, nte maŋ wo karaŋ. Nte maŋ wo karaŋ. Niŋ nte taata wo to, nte be tasalloo le sika la, ko niŋ ite musu be juwo kuu la, a ka tasalloo sika ɲaamiŋ. Nte be tasalloo le sika la, wo luŋ ne duŋ i be a fo la nte ye foɲo dookuwo la. Duniyaa wo be taa kaŋ ne. Wallahi duniyaa wo be taa kaŋ ne, Bakary Jaiteh. Niŋ ite maŋ a loŋ ko duniyaa be taa kaŋ ne, duniyaa be taa kaŋ ne, bari Gambiya wo be seyi kaŋ kooma le. Moo maŋ a seyindi kooma fo ite ɲoŋ haasidoolu. Moo maŋ Gambiya seyindi kooma fo ite ɲoŋ dinkuruŋolu. Kaatu nte Fatou Seen Sabally, wallahi nte be UDP la 100%, 100% le mu n ti. Hey, Bakary Jaiteh, nte maŋ ite loŋ, n nene maŋ i too faŋo fo. Hani n na diyaamoolu kono, niŋ i ye a je n ka i too fo jee, ite le starta i ka n too fo i la diyaamoo kono, i ka n neŋ. I be a fo la ko Fatou Seen Sabally, wo maŋ a faŋ butu kesoo loŋ, a dunta jaŋ ne, i be kumoo bee fo la, niŋ Pa Modou ye call ke, niŋ a kee bota jee, ate naa naŋ, Bakary Jaiteh, i sii kesoo le be koloŋ na, bari i be nte la diyaamoo moyi la le. Nte le ye a fo i ye. I si i butu kese diŋo le be kuntu la. Bari nte la diyaamoo i be wo moyi la, nte mu Gambia alansaariyolu ti. N baa la Gambia, n faa la Gambia, n kee la Gambia. N diŋolu ŋa i bee wuluu Gambia le. Nte diŋ kiliŋ ti jaŋ miŋ batakunjuloo be saareeriŋ jaŋ. Bari i bee be n fee jaŋ ne. I ye ɲantoo miŋ soto jaŋ, i nene maŋ a koota soto Gambia bankoo kaŋ. Hey, Bakary Jaiteh, moolu bula. Ali moolu bula. Bii niŋ Adama Barrow ka naa loo, ka a yitandi ko n na maraloo n ka naa wo le faliŋ, wo maŋ moo surprise de. Ite te tara la kuu kono, kayiroo ye tara wo kuwo to. Kanti ite maŋ ke kayiramoo ti, ite mu kosoo le ti. Ite te tara kuu to, kayiroo ye ke wo kuwo kono. Bari Barrow ye a la maraloo faliŋ ɲaa wo ɲaa, a ye miŋ wo miŋ ke, a buka a ke moo la, a ka a ke faŋo la. Hey, fanna baara, baara wo baara, fanna baara. Baara wo baara, fanna baara. Bii niŋ atolu ye Barrow jutundi UDP la. Fo hani kunuŋ, Barrow ka loo ka a fo Nogoy Njaay miŋ ye ko diyaamu Nogoy la diyaamoo ka diyaa n ɲe le. Bii wo Nogoy furee, Barrow ko a buka wo faŋo too fo a daa la. Fo a ka a fo ko, i ko doo le faata i kono. Feŋ te fo ite Bakary Jaiteh la baaroo. Billahi, Ala ye ite daa jahannaba dimbaa le la. Wallahi, Ala ye ite daa jahannaba dimbaa le la, Bakary Jaiteh. Bari i niŋ nte le be kombaa la, i maŋ fata n na, n maŋ fata i la. Kaatu nte Fatou Seen Sabally, hani Barrow, a nene te loo la ko Fatou Seen ye n, a ye munnandiri kuu le ke n na. Bari miŋ be bankoo kaŋ, m be wo le fo la. Barrow la maraloo maŋ ke bankoo diŋolu ye kayira ti. Gambia musoolu, ali faa Barrow la. Barrow la maraloo mu masiiboo le ti, alibalaa le mu Gambia bankoo kaŋ. Niŋ moolu kontonta, i buka siimaŋ. Minnu ye a ke kuu ti bii, a ye wolu le ke a jawolu ti. Motoo be moolu taki la siloo kaŋ, feŋ te fo siloo la tiiɲaa, aniŋ bankoo la tiiɲaa. Sene bundaalu be tiɲaariŋ, feŋ te fo corruptionoo. Barrow ye bankoo feŋo bee ke a taa ti, miŋ ye a loŋ ko biriŋ a bi naa maraloo la, 0.0 le mu a ti, nothing, absolutely nothing. A maŋ ke feŋ ti. Gambia diŋolu le ye a ke feŋo bee ti, niŋ feŋ te i maa ti, maa la feŋ te i ye a loŋ, duŋ feŋ kende te a bulu, samati kende te a bulu, a ɲiŋo faŋo a buka a burosi, burosoo faŋo soŋo te a bulu. Bii niŋ wo ka a fo ntolu ye, ate mu fentiyo le ti, a la fentiyaa ye a bondi mintoo le.